облысы Ақылы ауданы Қызылқоғам ауылының Сыдуғас Сатыбалдин атындағы орта білім беру мектебінің 5-ші сынып оқушысы Базарбай Мерегүл. Абай Құнанбай, ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам боламын десеңіз. Тілеуін, өмірін алдында, оған қайғы шетеніз. Өсек, өтірік, мақтанша, еріншек, бекер малшашпа, бес дұшпанын білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым ойлап қой, бес асылыз көлсеңіз. Жамандық көрсең нәпірәділі, суытып көнер дейсаңыз. Жақсылық көрсең ғибірәділі, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, бала ұқты қайсаңыз. Болмаса да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөзсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендерді сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кескерсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мені сол айтты. Ақылменен жетеңіз. Надандарға бой берме, шын сөзбенен өлсеңіз. Аят, хадис емес қой, көпір болдың демес қой, қанша қарсы келсеңіз. Көп орында көріне айтпа, біздің сөзге ерсеңіз. Мұны жазған кісін, атын білмен сөзін біл. Осы жалған дүниеден шешен дүріккен не бұл бұл, көтен дүріккен не дүрдір. Сөз мәлісін білсеңіз, ақыл, мизан, өлшеу қыл. Егер қисық көрінсе, мейлін таста, мейлін күл. Егер дүзу көрінсе, ойлап, ойлап, құлаққа іл. Ақылды аз, ақымақ көп, деме көптің сөзі бұл. Жақының сөзі тәтті де, жақының айтты дей көрме. Надандықпен кім айтса, ондай түпсіз сөзге не. Сізге айтамын, қауқым бұл, өзін үшін үйренсен, жамандықтан жиренсен, ашыларсын жыл-ашыл. Біреу үшін үйренсен, біреу білмес, сен білсен, білгенің бәрі тұл. Сөзіне қарай сөз алма, шын сөз қайсы біле алмай, әр нәрседен құр қалма. Мұны жазған бірден құл,